Ishiwui competition hi mahaophoknaranga mic testing wui vang team akhana mangāli rālaga teokha, teomeikha verse akha, chorus akha rāsāmiranu. Mic testing wui vang team akhana rālaga verse akha, chorus akha rāsāmiranu. Microphone off volume khinini ya. Microphone off volume. Aramma sāki kaji program kashaina chitheimige. Aramma ngazin pung 6:30li haophokra. Topic na, the new education policy vis-a-vis the present status of educational institution in the villages. Resource person, Dr. Ringmijon Vashum, Assistant Professor, TM University, Imphal. Chairperson, Khuiru Thanchipem Chakoi, former President, ZTKL. Invocation, Khuiru Wungbam Khamrang. Associate Pastor, Somdal Baptist Church. Introduction and presentation. Paper presentation and followed by interaction are benediction, Reverend Colin Ramsan, Pastor, Sirarakhong Baptist Church. Hi aramma sākhavai ngazinwui program ne, ningshilāk haire. Hello. Hello, check. Ara ithumwui competition hi haophok khavai sāsa. Rimeikapta zakmai kachithei sāda ishiwui amei Thotsona atam chi khuimiranu. Check. Kakhalat leilāk kahai laa ngahān atam rāura china zingyatla leishimei, nimmei kaji samphanglaga ringphāya, nathum katongali yangtālaga ringphā phongshokluishitda lei. Arui atam hila ithumwui competition laa ngahān hi mapung phākhavai ithumli rākatommida khaleiya leikashiya judges bingli mangā hili zakmai akhashi chitheingaiya. Chieina khare sāda ithumwui guest judge Sorijan Nekhede. Chieina chiwui thili Asung Pharung, judge. Chieina Izarva, nanala mangāli kha shokmilu, ithumwui kateowa token nahui kha ngarānkhuimilu. Ningshinaire judges bing katongali. Mayar khanili nathum theiser haira kha shanaopawui emerging singing talent na kala aruirui choir master akha sālaga ithum khanuithotwui eina zatda khalei hi appreciate sālāka, awui amingna Veronica. Ningshilāk haire nashi kathumli. Competitors katongali khamahai yangsāranu, kala laa ngahān hili ithum participate sāda khalei katongana laawui kakhalat china nathum ithumwui wuklungli matuimida kakhalat khaleiya program rānye ngasāranu kaji hi hāngchiphunngaida lei, ningshilāk haire. Aruiva competition hi haophok khavai sāhaosa. Chieina participants chiko leida leiya. Aruiva judges bingli atam hi athumli mida lei. Yāmeilu. Yāmeisei. Zingtun Tangkhul Katamnao Long Jubilee cum Conference hiwui laa khangahānli zangkida khalei group kachivali hithāda note sāngasakngaida lei. Aja ngahānkida khalei laa hi Healing of Our Spirit, Doctor Wati Aier na kakapi laana. Laa hi freestyle eina sāra. Kha freestyle eina sāra chieina dance music eina va marāsāmara va, jazz eina va masāmara va. Kha laa chiwui athishurda mathālāk eina kakhalat leilāk eina sāmilu kaji hi hāngngaida lei. Hili kaikhana track eina tamda lei. Track chiakha ithum YouTube link chihorhaoda, YouTube link chili follow sālaga chiwui athishurda katamla zangda lei. Kaikhana score. Score chi naomeida chihorhaoda score chi music note chieina katamla zangda lei. Khani hi teomeikha ngateingaroka. YouTube link pana kateokha rhythm chi swing sā, laa kasā chi swing rhythm sāi. Score pana straight rhythm eina sāi. Kha khani hiwui khangatei teomeikha khalei chi chorus li kateokha ngateira, kupkasangli teomeikha khangatei chikathā leidalei. Kha ishi judges bingwui pāngli khaniniwui note leihaira. Chieina nashina YouTube link chili follow sālaga tammei chiakha chiwui note leikahaina, ishina chi ready sāhaina, ishi chieina yanghaora. Kha nashina ishi score singlaga tammei chiakha score chiva athishurda yangra. Kha khanini hi entertain sāra, khanini hi follow sāpaira. Khi nashina nashiwui ningkachāng eina sāmilu, kayākha chuida sāngai khalei sāmilu, kha haokaphokli F eina haophoka kakuplila F eina kupmilu. Vānemda thuihao, flat zatthuihai chiakha chiva athishurda just ithumbingna chiva athishurda yangmira. Kha nashina transpose kasā chiva, that's different case. Nashina transpose sāhaiakha chi matheithura. Kha chiva chiva iwui kaphaningli ishiwuili maleisāmara da khui transpose masāmaromana. Kha key chi any key sāmilu, kupkasangla, haokaphokla key ngaraichāda kupsangkhavai hotnāmilu kaji chi hāngngaidalei. Harmony li yangra, four parts, parts mati chi ngacham tham eina kasāmilu chili yangra. Mood laa chiwui kakhalat athishurda laa chi kasā. Ishiva mood chi kha ningai mathāshun eina kasā chili kahāng maningmana. Kha laa china khili hāngdalei, laa chiwui kakhalat chi kakhanangwui laa kha chara tālaga sāmilu. Ringkaphāwui laa kha manarim sāmilu. Chieina aja ithumwui laa hi khiwui laa khala chi theilaga, chiva athishurda laa chi sāmilu, mood chi chiva athishurda yangra. Presentation, how confident you are. Na kayākha confident leida sā kaji chila yangra. Chieina presentation mathālāk eina sāmilu, confident leilāk eina rāsāmilu kaji hi hāngngaidalei. Pronunciation yangra, shepshi tuina. Kathālala tui chi kayākha shengda pronounce sādo, shepshi tui sāsālala. Clarity of words, nana pronounce kasā chi kayākha shengkhala kaji chi yangra. Chiva eina chila mathālāk eina kha note sāmilu kaji hāngngai. Chieina ithumwui laa chiwui shongza rhythm, clarity of rhythm in accordance with timing, ithumwui laa sak chiwui zatda khalei atam chiva athishurda nawui rhythm chi kayākha clear sā, kayākha stable sāda zatkhala kaji chila yangra. Naomeikapta judges bingna nathumwui performance yanglaga chiva athishurda review, record mathālāk eina sāmira. Kalikhada ashama kuphailaga issue chi kathāo, issue chili issue na mathāmei kaji, mathāmei kaji theisai, kachikathāwui clarify sākhuingai leilala, organizing team li mathālāk eina ngasunlaga, ngasanpaikhavai, ngasunkhuipaikhavai, hiwui vang einana, hiwui vang eina nashiwui chi makashungthu kajina kaji chi theipaikhavai, clarify sākhavai, ithumna review mathālāk eina record sāmira kaji hāngngai. Ara competition li zangkida khalei team kachivali all the best. Hello, check. Octet competition hi kupchanglaga result mashokranglakha tug of war hi leira, men's and women's. Chivang eina group mati china khangarān sāmihaisālu. Ara khangahān hi khuikākhavai, serial number 1 na atam khuimiranu. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Me. Through mountains and valleys, rich with God's resources, green fields full and fruitful, give to us to master our heritage so rich. Let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Blessed with rich traditions, strong and true, hold on fast to our rights and freedom. Nagalim, greatest honor, our heritage so rich, let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Untamed by fears and tears, join hands through broken line. Our flag with dignity shall stand tall in radiance, solidarity now. Nagalim forever be. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. sources, green fields full and fruitful. Give to us to master our heritage so rich. Let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place true. Healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. Blessed with rich traditions, strong and true, hold on fast to our rights and freedom. Nagalim, greatest honored, our heritage so rich, let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place true. Healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. Undimmed by fears and tears, join hands through broken lines. Our flag with dignity shall stand tall in radiance. Solidarity now, Nagalim forever be. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place true. Healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. Me. Fair mountains and valleys, rich with God's resources, green fields full and fruitful, give to us to master our heritage so rich. Let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place true. Healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. As we reach traditions, strong and true, hold on fast to our rights and freedom. our land greatest honor, our heritage so rich, let this forever be ours. Sing our song together, Nagas, come raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Untamed by fears and tears, join hands through broken lines. Our flag with dignity shall stand tall in radiance. Solidarity now, Nagaland forever be. Sing our song together, Nagas, come raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Fair mountains and valleys, rich with God's resources, green fields full and fruitful, gives to us to master. Our heritage so rich, let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Blessed with rich traditions, strong and true, hold on fast to our rights and freedom. Nagaland, grandest on earth, our heritage so rich, let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place. Days and years, join hands through broken lines, our flag with dignity shall stand tall in radiance, solidarity now, Nagaland forever be. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place. Through healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. Fair mountains and valleys, rich with God's resources, green fields full and fruitful, give to us to master our heritage so rich. Let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place. Through healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. Blessed with rich traditions, strong and true, hold on fast to our rights and freedom. Nagalim, greatest honor, our heritage so rich, let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place. Through healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. Untamed by fears and tears, join hands through broken lines. Our flag with dignity shall stand tall in radiance. Solidarity now, Nagalim forever be. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place. Through healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. horses, green fields full and fruitful. Give to us to master our heritage so rich. Let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Blessed with rich traditions, strong and true, hold on fast to our rights and freedom. Nagaland, grandest on earth, our heritage so rich, let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Undimmed by fears and tears, join hands through broken lines. Our flag with dignity shall stand tall in radiance. Solidarity now, Nagaland forever be. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true healing of our spirit. Kuknalim, yes, Kuknalim. Fair mountains and valleys, rich with God's resources, green field full and fruitful, give to us to master our heritage so rich, let this forever be ours. Sing our song together. Nagas, come, raise your voices. Sing our song together towards our rightful place, true Sing our song together towards our rightful place true. Healing of our spirit, Kuknalim, yes, Kuknalim. Octet wui competition hina khangazang sāhaira. Aruiva firstly, women's tug of war final. Women's tug of war final. Hi Ramva versus Ngainga. Yaruibingna octet laa competition kuphaowuida ngathakahai masāmilu. Yaruibingna laa competition kuphaowuida ngathakahai masāmilu. Kha latluishitta, ungmiluishitlu, kala ishiwui tug of war final hi yangngarumsa. Arui tug of war final hi masāngla haophok haora, chieina yaruibingna kalikhada teokha hunakhawui vang shokke chi sālala, hanunglaga ishiwui play hi yangmiluishitlu kaji nathumli pongaidalei. Guides bingna shoklaga line chi rāyaksangmihaoranu. Player bingna ready sāhaira, ishi team rāhaira kaji chi announcing booth hili report rāsāmilu. Shanaowui lala, mayarnaowui lala, team mati hina ishi rāzanghaira kaji report rāsāmihaoranu.